Pini nilitum jakwe song tourism NGO pen KCS cherap se nilitum ladak and 50 years golden jubilee celebration ahot Miss KYF kachapate fan audition padoponik lo lapen all total pini nilitum long 37 contestant do lapen ajahak tum dolang pini wang ikun elalit alang litum phan ke nilitum direct entry si ponik po thelang litum ke la jai Miss KYF a winner title holder tum phan ke nilitum direct entry pola sonoms pang di ko la se nilitum and participants kado gawe pini ke penangan chatong lo and 37 do apla pen ke non nilitum result bang ke non amat ke nilitum pangdak ek elang result bang ke mo penap si nilitum jakwe song tourism NGO po Facebook page to hala dak se nilitum result bang ke pangdak ek po non ove kimi atuma phan ke nilitum through this Miss KYF nilitum langdam lo polute nilitum piningan ke lada golden jubilee ke nilitum 10 edition lo nilitum jakwe song pen mane ka dakesias to men ka chirap ki bipon hede la pen la so through Miss KYF platform ben nilitum long penang an arlo su maratu ame thanga dimaklong chelong dun son theklong lo langdam lo polote non pini nilitum judges long me thang mata nilitum long ke hai do na Miss KYF atum masi ke judge pon lo la pen alang litum ladak chota gali la pen Miss Falcon long anta long dun ikatumang selo la pen Guwahati yang deng long anta dunsi la pen nilitum dakar biang long pen represent dun bang ta do piklo la se nilitum ta la an aning kanik lem pen bang ki ning ching sam da dolo tapen jeni tum ta penang an atum han ge ni tum ta isi platform isi to war paklang pon theklo la pen aning kan bang ke klem si ni litum ako ki mi experience ki chini ason mane ke charlie dun ta lo la pen chini dun ta son mane penang an dolo henon gela si ni litum ta angsong an pis ta mi Guwahati long an North East International Fashion Week tang ho ba Miss and Miss Assam the whole an platform ke nili tuma so pimatum hansta me toy dun lo napen bang so Miss KYF ke patelo na arta ke pathik bon pasan do man arta bang ke nili tum ke ni ke generally 18 years po has tame e jahak tum ke mane aning ke hang e do policy nili tum bang ke to audition nang nang pindun non podetik lasita me nili tum audition long bang ke la hai ta lang pon pensi ingwai ponji he mu bang ke la lo jo ko pining bang ke 50 years lo te ma jo la si un an ke mane like aning ke hang tum han ke chance pinang po masi nili tum do ban 16 years ne 17 ne no do ik bon lata hai de nili tum piningan la ningkan phokep ke chok las Karbi Youth Festival nilitum ta mane laso celebration ko anlo ni anutin da laso kachong hong do laso sertalin pine aning kan in kethegun long ji phana sona thaksi nilitum ta like ning charong olo la penitum ta methang phan lucky person si chipil lo like we are also a part of this 50 years celebration kardom nili men sami per bikain tipi nili rong ke bali patharong hampo ke nili ke charlie lake ingdeng crazy nili ke charlie adem lake Green Village Junior College sukhanja nili ning ka se the do kala ke nili bokedam lapen nili expression lahai mesi nili ning ka se the. Yeah, so actually my name is Kelly Hasnu and I'm from Dhansuri. It's near Nagaland. So yeah. how did you feel about this audition I have been anticipating since last January because it's a very prestigious show in KYF and next year it's gonna be 50 years Golden Jubilee for KYF. So yeah, it's gonna be grand and many people from different country are gonna come visit here and watch the show. tum winners ke 50,000 si ke pathik sta pinning ke non makeni li tum pun e but sita me 50,000 pen kali ni li tum bisia ke ong do kok ta thek sa me non mani li tum pangda kon elang la pen ke ni li tum judges sita me ang tan pen sa me chowan bo so na thak se pinning da dolo inot bahai ni phan context sita me non mat confirm kali lang masi ni li tum amen bang ke pangda kon elang judges tum han pasita me aprang prang ke karbi khai
that si Miss KYF pulote ke wang bab ningarong lo pining ke Nepali ta do Dimasa ta do la si mane Miss KYF puta Miss KYF mane only Karbi tumphan puchok ke kali akaprega khai ta jong si talent do pulote la tumphan sta me nili tum mane adim pipon si pujalo